Book 2 Sedici Stagioni e tempo Queste sono le stagioni. La primavera L'estate La primavera L'estate L'autunno e l'inverno L'autunno e l'inverno D'estate fa caldo D'estate fa caldo D'estate c'è il sole D'estate c'è il sole D'estate ci piace andare a passeggio D'estate ci piace andare a passeggio D'inverno fa freddo D'inverno fa freddo D'inverno nevica o piove D'inverno nevica o piove D'inverno preferiamo restare in casa D'inverno preferiamo restare in casa Fa freddo Piove Piove Tira vento Tira vento Fa caldo Fa caldo C'è il sole C'è il sole È sereno È sereno Che tempo fa oggi? Che tempo fa oggi? Oggi fa freddo Oggi fa freddo Oggi fa caldo Oggi fa caldo Freddo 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 Freddo